番線は西浦和市行きです。発車いたします。ドアが閉まります。ご注意ください。お手頃乗車はご遠慮ください。次は早稲田です。The next stop is 早稲田 T4。まもなく早稲田です。足元にご注意ください。出口は左側です。Arriving at 早稲田 T4。次は神楽坂です。The next stop is 神楽坂 T5。まもなく神楽坂です。出口は左側です。Arriving at 神楽坂 T5。
ご注意ください。発車いたします。閉まるドアにご注意ください。次は飯田橋です。有楽町線、南北線、都営大江戸線、JR 線はお乗り換えです。The next stop is 飯田橋 T6. Please change it for the Yurakcho line, the Namboku line, the Toei Oedo line, and the JR line. 電車とホームの間が広く空いているところがあります。足元にご注意ください。出口は左側です。Arriving at 飯田橋 T6. 次は九段下です。半蔵門線、都営新宿線はお乗り換えです。The next stop is 九段下 T7. Please change it for the Hanzomon line and the Toei Shinjuku line. 電車とホームの間が広く空いているところがあります。足元にご注意ください。出口は左側です。Arriving at 九段下 T7. 閉まるドアにご注意ください。
次は竹橋毎日新聞社前です。この電車は各駅停車西船橋行きです。The next stop is 竹橋 T8. This train is bound for 西船橋。まもなく竹橋です。足元にご注意ください。出口は左側です。Arriving at 竹橋 T8. 毎日新聞社前です。足元にご注意ください。発車いたします。閉まるドアにご注意ください。次は大手町です。丸の内線、千代田線、半蔵門線、都営三田線、JR 線はお乗り換えです。The next stop is 大手町 T9. Please change it for the Marunouchi line, the Chiyoda line, the Hanzomon line, the Toei Mita line, and the JR line. 出口は右側です。Arriving at 大手町 T9. 次は日本橋高島屋前です。銀座線、都営浅草線はお乗り換えです。The next stop is 日本橋 T10. Please change it for the Ginza line and the Toei Asakusa line. 出口は右側です。
その次の決定者西村宣言をします。ご注意ください。次は茅場町です。日比谷線はお乗り換えです。The next stop is 茅場町 T11. Please change it for the Hibiya line. 足元にご注意ください。出口は右側です。次は門前仲町です。都営大江戸線はお乗り換えです。The next stop is 門前仲町 T12. Please change it for the Toei Oedo line. 出口は左側です。Arriving at 門前仲町 T12. 次は木場です。The next stop is 木場 T13.
出口は右側です。Arriving at Kiba T13. 足元にご注意ください。1番線は西船橋行きです。発車いたします。閉まるドアにご注意ください。次は東京町です。この電車は各駅停車西船橋行きです。The next stop is Toyocho T14. This train is bound for Nishifunabashi. 中で快速電車に行かれますライト西船橋の先、東横国線各駅お過ぎのお客様は、次の東洋町でお待ちがあります快速電車をお降りください。